«ما أصابكم من مصيبة إلا بإذن الله». Шуна цхьаллиг цхьа вон ма ца догӀу, АллахӀан пурба долуш бен. Шуна ца хаьа шайн дика хӀун ду, вон ду. ТӀехьаьжнарг хьуна дика хетарг вон хуьлу, вон хетарг дика хуьлу. Хийла, масала, Ӏаж карор бу хьуна. Хьайба карор ю хьуна, тӀехьаьжжина хаза йолуш, можа, хила, хьан йоьллу ахьа, ятӀайо ахьа, хадайо ахьа, иза юкъахь йохкаелла ю. Хийла тӀехьаьжжина цхьа ирча хӀокхуьнан чам хир бац аьлла хетарг, хьуна хьо баа волавелча, и стом иза мерза хуьлу, чомехь хуьлу. Хьуна ца хаьа, тӀе Ӏоттадаллалц, чекхваллалц и дика ду я вон ду. Цундела олуш ду, масала, Дала даиман массо а хенахь шен некъа тӀехь дӀаоьцуш нах бу, шахӀидаш. Эр ду ахьа, тӀом гӀо ду, и гӀо ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تتمنوا لقاء عدوكم واسألوا الله العافية». Шуна аша са ма туьйсийла мостагӀчунах со кхетар ву, аса хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, Делегара паргӀато ехийла аша. Амма «فإذا لقيتم فاصبروا». Амма шу вовшах кхийтихь цуьнца, тӀаккха собар дойла аша. «واعلموا», хаийла шуна, и ялсамане эцу туьран ӀиндагӀан кӀелахь ю. Аьлча тӀекхаьччи собар де. Ма аьлча муьлхха хуьлуш долу хӀума АллахӀан пурбанца хуьлуш ду хьуна. Дика а, вон. Цундела ийман диллина болчу нехан хӀун ду сифат? «إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». ХӀара хӀунда хили, хӀара суна стенна хили, ас хӀун динера, хӀара суна хилла ца олахь. АллахӀе ву со, цуьнга воьрзур ву. «لله ما أعطى وله ما أخذ» олахь. АллахӀа суна делларг дара, цуьнан шегара схьаэцнарг цуьнан ду. Доьзалхо велла хьуна, алхьамдулиллахӀ. ДӀаийца хьуна, алхьамдулиллахӀ. Бахам белла хьуна, алхьамдулиллахӀ. ДӀаийци хьан, алхьамдулиллахӀ. Могушалла елла хьуна, алхьамдулиллахӀ. ДӀаийци хьан, алхьамдулиллахӀ. Аьлча массо а хьолехь, алхьамдулиллахӀ. И ву, и хьо Дала зуьйш ву, яларций, дӀаэцарций. Яларций, дӀаэцарций шинхьа а зуьйш ву хьо. «ما أصابكم من مصيبة إلا بإذن الله». Хьуна цхьаллиг цхьа зе, зулам ма ца хуьлу, АллахӀан пурбанца бен. ТӀаккха са а ма гатде. Цамгар хилла хьуна, АллахӀан пурбанца хилла дуй. Цхьа шашах йолаелла хьа а йиъна, АллахӀан хууш доцуш хьакхаелла яц хьуна. АллахӀан хууш доцуш, цуьнан пурба дацахь, тӀаккха са гатде дарахь. Я хьуна цхьа муьлха зе хиллехь, тӀаккха са гатде дарахь. Я АллахӀан хууш доцуш, хьан бусалба болуш дӀакхелхинехь, тӀаккха са гатде дарахь. АллахӀан хаьара и дӀакхелхаш вуй. АллахӀан оморций, пурбанций бен и дӀакхелхина вац. Са ма гатде. Цундела эхарт дийнахь ялсаманехь гур ву хьо. Мукъа, иншааллахӀ, цуьнца, амма са хьайна гатде. Цуьнан хьо дӀа а тоха, шайн шиъ а ялсаманехь хилийта аьлла. Аьлча и зе, и зулам, и тӀедогӀуш йолу хало АллахӀан пурбанца ю. Цундела тӀаккха цунна тӀе товш мухӀле а, я АллахӀ, хӀара хало дӀаяккха, хӀара зе меттахӀоттаде, хӀара дӀадаккха аьлла, мухӀле цунна тӀе товш, хӀара хӀунда хили суна а ца бохуш. Эцу кепара الصبر على قدر الله. Собар до ахь иштта, и ду хӀинца хӀокху меттехь дуьйцуш дерг. Собар до ахьа Делан къадарна. Аьлча доьзалхо вели хьуна, алхьамдулиллахӀ. ДӀаийци хьан иза, алхьамдулиллахӀ. Собар до ахь, сан доьзалхо дӀа хӀунда ийци ахь бохуш ветталур вац хьо. إنا لله وإنا إليه راجعون аьлла тӀера ву. Зе хили хьуна, йохкар эцар лелош ву. إنا لله وإنا إليه راجعون. Аьлча собар до ахь. Собар до ахь, собар до ахь. Цундела шех хьо теша боху Дала, ша хьан дог нисдийр ду хьуна собар де. Ткъа и муха хир ду? Зе хилча, я АллахӀ, хастам бу олахь, хьан дог паргӀатдели, сингаттам дӀабели, паргӀато е. Дала ахь алахь, масийттаза меттахӀоттор ду хьуна хилла долу зе. Доьзалхо дӀаэццехь, кхин доьзал лур бу хьуна. Я доьзалхочун доьзал лур бу хьуна. Я хьан карара сом дӀадаьлча хьо, ахь إنا لله وإنا إليه راجعون аьлли, Дала кхин аьтто бийр бу хьан. Амма уггар коьртаниг я изий, вазий дац дуьнен чу хьуна хӀума далар. Эхарт дийнахь меттахӀоттор ду Дала хьан иза. И ду хьуна уггар коьртаниг. Цундела يهدي قلبه боху Дала. Цуьнан дог нисдо ша. Нисдо ша цуьнан дог, собар де. Собар доцург муха хуьлу? Хьере хуьлу, сингаттаме хуьлу, гӀайгӀане хуьлу, я охьа а вужий, цо хӀун до? Ша шех кадетта, ша хӀун леладо ца хууш. И Далла тӀе ца воьрзуш, Далла тӀе ца товш, хьере хуьлу, ша хӀун леладо ца хууш хуьлу иза. Юха и бахьана долуш ша сагатдой, сагатдой, гӀелло, цомгуш хуьлу, цамгарш тӀейогӀу цунна. Амма, я АллахӀ, хастам бу хьуна, делли ахь, хьан а ийци ахь. Хьайн луъург дан йиш йолуш ву-кх хьо, ахь олий? Дала хьан дагана паргӀато лой хьуна, кхидӀа а хьуна хила долу зен меттахӀотто, дуьненахь а, эхарт дийнахь а. Цундела тафсирехь боху: «للصبر عليها». Дала цуьнан дог нисдо собаран тӀе. ГӀайгӀанийн, сингаттамийн меттина Дала собар хьа а доуьйту, шена тӀе ваийту иза. «والله بكل شيء عليم», боху Дала. Ша массо а хӀума хууш ву хьуна. Аьлча хӀинца вай дийцинарг ду иза. Хьуна тӀедеъний цхьа вон? Шена хууш ма ду и, боху Дала. Цундела шена тӀе товш, ша хьуна тӀедеъна долу гӀо дӀадоккхур ду. Хьуна зе хилли, ша хууш ву хьуна и хилли, боху Дала. Ша хьуна тӀера дӀадоккхур ду шена тӀе товш. Муьлхха цхьа хьуна цатам хилла-кх, башхо яц. Ша хууш ву и хӀума. Ша хууш ву ахь собар дахь ца дахь а. Ша хууш ву хьуна хила долу хӀума. Хьуна хила болу цатам, жима я боккха, хьуна бакъ оттабелла, шена хууш ду, боху Дала. Хьуна доккха зе хилла, шена хууш ду, боху Дала. Хьуна цхьаллиг цхьа хӀума хила ма ца хуьлу? Жима я доккха, я лазар, я цатам, гӀайгӀа, сингаттам, я дог датӀар. Цхьа а хӀума ма ца хуьлу, шена ца хууш, боху Дала. Ша Ӏалим ву хьуна, Ӏалим ву ахь динарг, ден дерг, хин дерг, хьуна хуьлуш долчун массо а хӀуманна Ӏалим ву ша, аьлча хууш ву ша. Шена ца хууш цхьа а хӀума дац хьуна, цундела муьлхха хуьлуш долу хӀума дуй, шена хастам бе, цунна собар де, шена тӀе а товш, боху Дала.